Подождите. Пробитие. Пробитие. Попадание. Уничтожен. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие.